eelmises osas. Prinsess Taevalik palub teid südamlikult prinsess Mi Amore Cadenza ja minu vend. Tweedy! Ei kaatsesin sind põnn. Kuidas sa julged? Miks sa isiklikult ei öelnud, et abiellud? Canterlot jähvardati. Prinsess Taevalik palus, et aitaksin lisakaitse luua. Aga mina olen ikka veel pahane, et abiellud poniga, keda ma ei tunne. Viidi, prinsess Mi Amore Cadenza on kadents. Kadents on kõige imelisem poni maailmas. Ma loodan, et ma ei sega midagi tähtsat. Kadents, see olen mina, videvik. Aha. Ja ma arvan, et ma peaks seda kandma. Kas sa pole minuga nõus? Sa on kuri! Nägin, kuidas ta pani mu vennale loitsu. Mis ta silmadega nii tegi? Kadents ei loitsinud mind. Ta kasutab oma maagiat, et mind tervendada. Kui ma oleksin sina, ma ei tuleks üldse pulma. Ma kaotasin just venna. Mul on kahju. Kohe on veel rohkem. Mu väike poni, mu väike poni. Mu väike poni, küll mõtlesin, mis sõprus olla võiks. Mu väike poni, kuni selle maagiat jagasite. Suur seiklus, lõbu ka. Kaunis süda, ustav ja hea. Lahke olemine lihtne on. Täiuslikuks maagi teeb. Mu väike poni, te sõbrad kõik mul kõige paremad. Mu väike poni, sõprus on maagiline.